วิทยาศาสตร์เศรษฐกิจสังคมที่นับถือหลักแพงทั้งหลายข้าพเจ้าชื่ออุสวรรค์เทียงเทพวงศาห้องหัวหน้าศูนย์ฝึกอบรมและข้อมูลข่าวสารสถาบันค้นคว้าเศรษฐกิจแห่งชาติขออนุญาตตั้งหน้าให้คณะจะตั้งกองประชุมชุดสัมมนาวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจตลาดสังคมครั้งที่3เกี่ยวกับหัวข้อการค้าต่างประเทศและการพัฒนาบทเรียนจากประสบการณ์ของสสเยอรมันขออนุญาตมีคำเห็นต่อกองประชุมในครั้งนี้บรรดาท่านที่นับถือหลักแพงดังที่บรรดาท่านได้รับทราบแล้วว่ารัฐบาลแห่งสปป.ลาวได้อนุญาตประชุมชุดสัมมนาวิทยาศาสตร์รวมเอาสถาบันค้นคว้าเศรษฐกิจแห่งชาติและสถาบันวิทยาศาสตร์สังคมแห่งชาติเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยได้สร้างตั้งเป็นสถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในบดลมานี้ซึ่งมีชื่อย่อว่าสวสสสหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษ Lao Academy of Social and Economic Science ซึ่งทั้งสองสถาบันต่างก็มีประวัติมูลเชื่อมีผลงานมีประสบการณ์อันยาวนานมีการร่วมมือกับบรรดาประเทศเพื่อนมิตรไอ้น้องและบรรดาประเทศในโครงเขตสากลจำนวนหลายพอสมควรพวกข้าพเจ้ามีภารบทบาทเป็นเสนาธิการให้แก่ศูนย์กลางพรรคและรัฐบาลในการค้นคว้าและสนองข้อมูลข่าวสารทางด้านวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมเพื่อรับใช้ให้แก่การวางแผนนโยบายของพรรควิสัยทัศน์แผนยุทธศาสตร์ก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติในแต่ละระยะในนี้ศูนย์ข้อมูลข่าวสารและฝึกอบรมแม่นหนึ่งใน11สถาบันย่อยที่ขึ้นกับสถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจสังคมแห่งชาติซึ่งมีภารบทบาทเป็นเสนาธิการในการเก็บกำและสนองข้อมูลโฆษณาเผยแพร่ผลการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจสังคมจัดกองประชุมสัมมนาวิทยาศาสตร์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ผลการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ของภายในและต่างประเทศแลกเปลี่ยนทัศนศึกษารายการฝึกอบรมออนไลน์และหน้าที่อื่นๆตามการมอบหมายแต่ละระยะในอนาคตพวกเรายังมีแผนการที่จะร่วมมือรอบด้านกับบรรดาสถาบันค้นคว้าของทุกแขนงการขอไปที่เกี่ยวข้องพวกเราสนองหรือให้บริการอำนวยการจัดกองประชุมออนไลน์จัดพิมพ์แปลภาษาแลกเปลี่ยนข้อมูลทัศนศึกษาและอื่นๆฉะนั้นถ้าภาคส่วนใดหรือนักค้นคว้าท่านใดมีความสนใจก็สามารถติดต่อเพื่อปรึกษาหรือนำกันตื่มได้บรรดาท่านบรรดาสหายที่นับถือหลักแพงชุดสัมมนาวิทยาศาสตร์หัวข้อเศรษฐกิจตลาดสังคมบทเรียนของสสเยอรมันในครั้งนี้แม้นได้รับการสนับสนุนด้านทุนฮ้อนจากมูลนิธิฮันไซเดนแห่งสสเยอรมันซึ่งพวกเขาได้มีการร่วมมือแลกเปลี่ยนบทเรียนและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนับแต่ปี 2011 เป็นต้นมามูลนิธิฮันไซเดนได้ให้ทุนช่วยเหลือทางด้านวิชาการการฝึกอบรมการจัดกองประชุมการไปทัศนศึกษาการสร้างหลักสูตรการสอนการสร้างครูฝึกการจัดกองประชุมวิทยาศาสตร์และอื่นๆให้แก่หลายภาคส่วนในสปป.ลาวในปี 2019 มานี้เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 เพิ่นจึงได้ให้ทุนสนับสนุนจำนวนหนึ่งในการสร้างสตูดิโอห้องประชุมทางไกลแบบออนไลน์ให้แก่ศูนย์ฝึกอบรมและข้อมูลข่าวสารของพวกเขาซึ่งได้สร้างเงื่อนไขอำนวยความสะดวกให้พวกเขาสามารถจัดกองประชุมทางไกลได้ดังมื้อนี้เป็นต้น ฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งขอแสดงความขอบใจอย่างล้นเหลือมายังมูลนิธิฮันไซเดนที่ได้ให้การสนับสนุนอุ้มชูพวกเราตลอดมาบรรดาท่านที่นับถือบรรดาหัวข้อกองประชุมสัมมนาวิทยาศาสตร์ของพวกเราจะมีเจ้าร่วมมือกับที่ได้ร่วมมือกับมูลนิธิฮันไซเดนจัดสัมมนาเกี่ยวกับบทเรียนของสสเยอรมันในสุดนี้ทั้งหมดจะมี9หัวข้อซึ่งผ่านมาพวกเราได้จัดมาแล้ว2 ครั้ง
มี2หัวข้อคือหัวข้อเกี่ยวกับเศรษฐกิจตลาดสังคมพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจตลาดสังคมและหัวข้อเกี่ยวกับตลาดการเงินเพื่อการพัฒนาซึ่งในกองประชุมมื้อนี้ ถือว่าเป็นครั้งที่3เนาะพวกเขาจะได้เสนอหัวข้อการค้าสากลการขอโทษการค้าต่างประเทศและการพัฒนาฉะนั้นในต่อไปนี้พวกเขาก็ยังจะได้สืบต่อจัดกองประชุมสัมมนาวิทยาศาสตร์ออนไลน์ตื่มอีก 5-6 ครั้งจะได้ขอโทษจะได้เสนอบางหัวข้อที่สำคัญติดพันกับกลไกเศรษฐกิจตลาดสังคมเช่น1หลักการพื้นฐานของเศรษฐกิจตลาดสังคมอันนี้มันพวกเราได้จัดไปแล้วครั้งที่1ระบบการเงินและความมีเสถียรภาพทางการเงินอันนี้พวกเราได้จัดไปแล้วในครั้งที่2เนาะเฉพาะมื้อนี้มันพวกเราจัดในหัวข้อการค้าต่างประเทศและการพัฒนาเนาะในครั้งต่อไปมันพวกเราคาดว่าจะจัดอยู่ในหัวข้อตลาดแรงงานและระเบียบการพระบทบาทของค่าจ้างขั้นต่ำเนาะครั้งที่5พวกเราคาดว่าจะได้เสนอบางตัวแบบการคุ้มครองบริหารวิสาหกิจของสสเวียดนามหรือว่าสปจีนหรือว่าของสสเยอรมันเนาะอะไรเนี่ยพวกเราจะจัดในครั้งที่5ครั้งที่6มันพวกเราจะเสนอนโยบายด้านอุตสาหกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีและศึกษาและการศึกษานวัตกรรมใหม่เนาะครั้งที่7เป็นบทบาทของวิสาหกิจขนาดน้อยและขนาดกลางครั้งที่8เป็นทางฝ่ายเยอรมันจะเสนอเกี่ยวกับความล้มเหลวของกลไกตลาดในการปกป้องหรือว่าการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศวิทยาเนาะซึ่งฝ่ายเราพวกเขาก็จะมีการเสนอแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาแบบยืนยงเนาะและครั้งที่9แมนว่าพวกเขาจะเสนออิงตามหัวข้อของนักสัมมนากรที่ได้เข้าร่วมการสัมมนาในสุดสัมมนาครั้งนี้ตืมเนาะอาจจะมีครั้งที่9และหัวข้อใดที่พวกท่านยังสนใจพวกเขาจะเสนอตืมซึ่งสุดท้ายนั้นเป็นว่าสุดสัมมนาพวกเขาจะมีการสรุปและมีการมอบใบยั่งยืนการเข้าร่วมสุดสัมมนาของบรรดาทานอย่างเป็นทางการอาจจะได้เสนอในครั้งที่9แล้วแต่หัวข้อหรือว่าเสนอในครั้งที่10เลยเนาะบรรดาทานบรรดาสหายที่นับถือและฮักแพงข้าพเจ้าเชื่อว่าสุดกองประชุมสัมมนาวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเศรษฐกิจตลาดสังคมบทเรียนของสสเยอรมันจะนำเอาความรู้และบทเรียนให้แก่บรรดาทานที่เข้าร่วมสัมมนาบ่หลายกันหน่อยเป็นบอนอิงประกอบส่วนเข้าในการค้นคว้ากำหนดทิศทางทฤษฎีพฤติกรรมของบรรดาทานในการเสริมสร้างพื้นฐานกลไกเศรษฐกิจตลาดตามทิศสังคมนิยมของสปป.ลาวของพวกเราฉะนั้นข้าพเจ้าหวังว่าบรรดาทานจะพร้อมกันเอาใจใส่เข้าร่วมและค้นคว้าประกอบคำคิดคำเห็นอย่างตรงไปตรงมาเพื่อแน่ใส่เฮ็ดให้กองประชุมวิทยาศาสตร์ของพวกเราในครั้งนี้เต็มไปด้วยเนื้อในที่เป็นประโยชน์ทั้งมีบรรยากาศมีความสามัคคีฮักแพงและการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในโอกาสนี้ข้าพเจ้าตั้งหน้าคณะจัดตั้งกองประชุมขอเปิดกองประชุมสัมมนาวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเศรษฐกิจตลาดสังคมครั้งที่3อย่างเป็นทางการนับแต่เวลานี้เป็นต้นไปขอขอบใจต่อไปข้าพเจ้าขออนุญาตเรียนเชิญทานไซยนนท์ต่างหน้าให้แก่มูลนิธิฮันไซเดนมีคำเห็นต่อกองประชุมขอเชิญสวัสดีครับทุกคนนะครับผมชยานนท์ รุ่งเรืองสุขนะครับจากมูลนิธิฮันไซเดลเป็นตัวแทนของคุณดร.อักเซล นอยเบิร์ตนะครับโดยวันนี้เขาขอตัวนิดนึงเขามีธุรกิจนะครับวันนี้ก็ขอมาเป็นตัวแทนเขานิดนึงในเปิดการกล่าวครั้งนี้ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านอุสวรรค์นะครับที่แนะนำทางเราไปแล้วนิดนึงก็ผมขอแนะนำอีกนิดนึงนะครับฮันไซเดลเป็นมูลนิธิของเยอรมันนะครับดำเนินการมาประมาณ30 ปีแล้วในไทยในลาวก็อยู่ประมาณสัก20 ปี
ได้แล้วก็ตอนแรกเราได้สนับสนุนด้านสหกรณ์มาก่อนแล้วตอนหลังๆนี้เมื่อ10 ปีหลังนี้ก็มาเริ่มทำด้านกฎหมายฝึกอบรมด้านอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดลาวแล้วก็ส่งเสริมสหกรณ์จนถึงวันนี้แล้วก็ตอนนี้ก็มาร่วมมือกับลาซิสมาทำงานการฝึกอบรมด้านเศรษฐกิจก็งานวันนี้คงน่าจะเป็นวันสุดท้ายงานสุดท้ายของปีที่แล้วก็ขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าทางการไซเดลเองก็จะมาจัดอย่างนี้ต่อไป4-5 ครั้งแล้วเดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่าอีกทีก็ขอให้ทุกคนร่วมมือกันแล้วก็ถามคำถาม Professor Hair เยอะๆนะครับเพราะว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณ Professor Hair มางานนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงเลยก็ขอขอบคุณนักเซสอีกทีหนึ่งที่เป็นผู้จัดงานครั้งนี้แล้วหวังว่าปีหน้าเราจะได้จัดงานอย่างนี้ต่อไปอีกครั้งครับขอบคุณมากครับอ่าข้าพเจ้าขออนุญาตก่อนจะมอบไมค์ให้ท่าน Professor Hair เอ่อขอเชิญบรรณาธิการเปิดกล้องเนาะเพื่อถ่ายภาพอ่าถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเนาะอาจจะใช้เวลาประมาณ3 นาทีเนาะเพราะว่าเอ่อ3 ถึง 5 นาทีขอให้อนาทั้งฝ่ายเทคนิคแคปเลยเพราะมีหลายหน้าจอได้บ่ฝ่ายเทคนิคบอกเด้อเตือนเด้อขั้นแรกเลยก็ได้หลายท่านอยู่สไลด์2ประทันมีกันเนาะมาให้เปิดมาทีเพราะเขามีผู้เข้าร่วม60 กว่าคนหลายท่านยังบ่ได้เปิดหน้าจอเลยขอเชิญบรรดาท่านเปิดหน้าจอเนาะเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ถ่ายปีเลยเด้ปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วปีหน้าพวกเขาจะได้พบกันเนาะหน้า2ก็ได้เถอะบ่ครบบ่หน้า2ครบบ่ครบเลยได้หน้า3ได้บ่เออมันแนบจากซ่านิดนึงเจ้าขอทุกท่านเปิดกล้องเลยเด้อได้หลายพอสมควรเนาะเอาแสดงความขอบใจบรรดาท่านที่เข้าร่วมในโฟโต้เซสชั่นของพวกเราต่อไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาข้าพเจ้าขอเชิญทางท่านprofessor ดรแฮเสนอ presentation ของท่านขอเชิญ Yeah, many thanks for this very nice introduction, and it's an honor for me to give this lecture in front of this audience. And actually, we have an important topic today, the topic how a country should be integrated in the global economy, and especially how developing country should be integrated in the global economy. And Germany is very successfully integrated in the global economy. And so that's a good example. And maybe not everybody knows Germany was a latecomer in industrialization. So especially England was much more developed. Even the Netherlands and France were more developed. So Germany was a latecomer. And in Germany, we had very, very early a debate how countries should develop. So I will upload my presentation. Right, how
Can you see it? Let's see. Yes. I Okay. see. Okay, then I start with the presentation. So I think I will have 3 parts. In the first part, I discuss the role of a current account surplus or current account deficit, the role of the current account balance, shows the German experience. In the second part, I give you a summary about the debate about international trade in Germany, especially David Ricardo and Friedrich List. Friedrich List is a very famous German economist. I would say after Karl Marx, he's a second famous economist, and we will discuss his opinions. And then I come to the conclusions. So let's come to the role of current account for economic development. First, what I would like to show to you here, Germany is famous for always having a surplus in the current account. And you can see here in almost all years, Germany had a surplus in the current account. If we would go back to the 1950s, or after World War II, you would find out that Germany had current account surpluses during the whole period in the 1950s and 1960s. And actually, there was only a short period when the surpluses disappeared, basically, and this was the years after German unification, so a very special situation. So it is considered that the surplus situation, constellation of Germany is one of the secrets of the positive economic development in Germany. And I will discuss which theoretical arguments speak for this. And I present you here a very, very simple economic model. And I think we quickly could all agree on that. We have aggregate demand. The aggregate demand determines output. And of course, when we look at the aggregate demand and output, we also have to look at supply conditions. What are the technologies? Which technologies are available? Do economic capacities exist? And according to supply conditions, including technology, we have a relation between output and employment. There are economists who believe that only supply conditions are important. I would disagree with such economists. I argue that we need both the demand side and supply side, and of course, both are important. And we will discuss this later a little bit in more detail. Now let's come to aggregate demand. Remember, we have just discussed aggregate demand determines output. What makes up aggregate demand? And actually, as you all know, we have investment demand, consumption demand, government demand, and we have exports minus imports or net foreign demand. And our
very simple model tells us a positive net foreign demand will stimulate output, it will stimulate employment, and a negative net foreign demand will reduce aggregate demand, it will reduce output, and it will reduce employment. So that means if a country has a surplus in the current account, as for example Germany, it permanently uses the external sector to stimulate the domestic economy, to stimulate production and employment in the domestic economy. And this is why after World War II, there was a big debate that no country should have big current account surpluses, because this can be harmful for other countries. But I think the conclusion we draw, if you have a deficit in your current account, then this is most likely bringing down your output and is harmful for employment. So a current account deficit usually is not very good for the development of the domestic economy. There is one exception to this general rule. The exception is if you have really fully used capacities in your country, you have completely used up capacities. So you have a high demand, high domestic demand, but your capacities are not existing. In such a situation, a current account deficit, if you import capital goods, can increase the stock of capital and can allow more production. But I can tell you, such a situation is very, very exceptional. In almost all cases, I know from developed and developing countries, the main problem for economic development is a lack of demand, and capacities usually are existing. And so in all normal kind of situations, a stimulation of demand via the external sector is stimulating output, or the conclusion is countries should at least avoid current account deficits, because this is reducing domestic demand and output. What are the advantages of current account surpluses, or advantages not to have a current account deficit? I think there is not only the argument that the external sector can be used as a demand engine, as Germany is very famous for that, to do that. There are also important other effects, positive effects, if a country avoids a current account deficit. The problem is a deficit in the current account has to be financed by capital inflows. There is no other option. There's the balance of payment, so to speak, is always balanced. So if you have a deficit, you have to get the money somewhere. And there are two possibilities. You can take a credit to finance a current account deficit, or
foreign direct investment can be used. That means a foreign company invests in a domestic company, and the country creates a capital inflow in this way. There is no free lunch in case of credits and in case of foreign direct investment. If you have a current account deficit, you create a negative net asset position. So your net asset position will become more and more negative. The more credits you take, the more foreign direct investment you take. Your foreign net asset position will become negative. And I can tell you, usually for a country, it's much more attractive to have a positive net asset position. Why? You get profit income, you get interest, so that's an advantage. So let's discuss a little bit the problem if developing countries take too much credit. Yeah, if you have a current account deficit, you have to take credit if you don't have enough foreign direct investment. Okay, credit has some serious problems for a country. Almost all countries in the world only get credit in foreign currency. We have a number of privileged countries, especially United States and the Euro area. They can get foreign credit in domestic currency. So if United States, the government in United States becomes internationally indebted, the indebtedness is in US dollars. So that means there is no currency mismatch created. But most countries in the world, if they take a credit, a foreign credit, the credit is in foreign currency, and then you have the creation of a currency mismatch. And this can very quickly lead to over-indebtedness and danger of financial crisis. Why? If you have a foreign credit in foreign currency and you have a strong depreciation, the real debt burden for the domestic debtor increases. And if the depreciation is substantial, the country usually falls into a financial crisis. So the big danger is high foreign credit leads to high foreign debt in foreign currency. This can lead to a financial crisis if a depreciation comes. And then, of course, the country becomes politically dependent on foreign currency. You have to run to your creditor, or you have to run to the International Monetary Fund, depends which country the creditor country is, but you lose your economic independence. This is the big advantage of foreign direct investment. Foreign direct investment does not create foreign debt because a foreign company buys part of a domestic company, or in case of greenfield investment, creates a new factory, yeah, on a greenfield. And but also in case of foreign direct investment, we have positive and negative effects. The positive effect of foreign direct investment is definitely that certain technology and qualification spillovers can take place. That means new technology may come in and new qualifications may be created. But of course,
the foreign investor never will bring you the newest and the best technology. Why should the foreign investor do that? Yeah, and but there are certain positive technological spillovers. On the other hand, there's also no free lunch, because profits made by the foreign investor will flow out as profit transfers, as profit income. And I can tell you, in many countries with a lot of FDI, this really can burden the current account, because you produce permanent every year profit outflows coming from foreign direct investment in the past. So Germany is one of the examples how a country with a long-term current account surplus can be very successful. But Germany is not the only example. When you look at many of the Asian miracle countries, you also find out that these countries also tried to avoid big current account deficits or even realize current account surpluses. We know also from China that China, from the early 1990s on, realized current account surpluses, and from the late 70s until the early 90s, the current account was more or less balanced. We know from Japan that Japan, immediately after World War II, started to realize current account surpluses, and this led to a very quick development in the first decades after World War II in Japan. I think China in this respect is a very interesting example, because it combined current account surpluses plus foreign direct inflows. I mean, then you realize, so to speak, two positive effects. You have a current account surplus to stimulate your domestic economy. You have foreign direct investment and create a certain technology spillover, which is also positive for your domestic economy. How is this possible? Maybe many of you know this can be easily made possible if the central bank intervenes and increases its foreign reserves. This is exactly what China for many, many years did. The central bank intervened in the foreign exchange market, and the central bank created sufficient capital outflows to allow this double surplus in the current account and surplus in foreign direct investment inflow. But we also should know, of course, that China also was very selective when accepting foreign direct investment. Not all sectors of the economy, for example, were open to foreign direct investment. So let's come to the second big part, to international trade. And to understand the theoretical argument, I think it's very useful to go back to David Ricardo and Friedrich List and the debate among the two. They lived more or less at the same time. And okay, let's look at this debate. As you all know, Adam Smith told us trade is based on absolute advantages. I think this is obvious. If a country is especially good in producing good A, country B especially good in producing good B, obviously trade makes a lot of sense. But Ricardo asked
the more difficult question. Does trade make sense if a country is bad in everything? Yeah, a country has a lower technology, a lower productivity in all industries. Does it still make sense to have international trade? And as you may know, in his model of comparative advantages, he made clear that actually it makes sense, and he even argued correctly that the market mechanism will work in a way that also a country which has a very low productivity and technology level compared to another country, that's a country with a low productivity and technology level can start to have trade. And he concluded correctly that the following distribution of international labor will result from the market mechanism. Developed countries concentrate on high-tech, high qualification, capital-intensive productions, because this is a comparative advantages of developed countries. Developing countries concentrate on low-tech, low qualification, low capital-intensive productions. And Ricardo came to the conclusion that if the countries follow this rule dictated by the market, the potential output in the world could be increased. And he concluded that free trade could increase the welfare of the world and of all countries. This is the famous story you most likely know. Now, Friedrich List, coming from the latecomer Germany, industrial latecomer Germany, he asked the following question: is the distribution of international production according to comparative advantages good for the developing country? Especially, is it good in the long run? And he concluded, if a country lets the market work and concentrates on low-tech, low qualification, low capital-intensive productions, this will reduce the productive power of the country in the long run. It will reduce the economic dynamic of these countries. And on the other hand, he argued countries concentrating, developed countries, already developed countries, concentrating on high-tech, high qualification, high capital-intensive production, they will concentrate on sectors in which they can learn a lot, in which they can create top qualifications, in which they can carry out a lot of research. And so he argued only trusting the market and following free trade, this is a recipe to, as he has called it, kick away the ladder for the developing country to develop, kicking away the ladder, because it makes it very, very difficult. So Friedrich List was a great fan of international trade, but he argued we have to be careful if we have trade between unequals, between developed and undeveloped, less developed countries. We have to be careful what
international trade is creating. Yeah, it's like it would be unfair to have a top running star competing, let's say, with a small child. Yeah, so competition has to take into account different situations. And I have here one quote by Friedrich List, which might be interesting to you. So I will read it to you. A nation which, by means of protective duties and restrictions on navigation, has raised her manufacturing power and her navigation to such a degree of development that no other nation can sustain free competition with her. So this was England at his time, so to speak, can do nothing wiser than to throw away these letters of her greatness, to preach to other nations the benefits of free trade, and to declare in pertinent tones that she has hitherto wandered in the path of error and has now for the first time succeeded in discovering the truth. So Friedrich List at his time argued, oh, England was not fair. England used protection and active support of certain sectors to develop. But after it developed, it argued, no, we only should have free trade, and the market will lead to development. And actually, Friedrich List was maybe the first famous German economist really demanding for industrial policy. And in the 19th century, Germany, in a very heavy way, carried out industrial policy and was able to catch up with the leading countries at that time. I will present you a second small model, which might be interesting to you. A model by Paul Krugman. You know Paul Krugman, an American economist, very famous economist, and he created the so-called new trade theory. And in his new trade theory, he introduced new arguments for international trade. And one of the key arguments for international trade is the existence of economies of scale. And economies of scale means the more you produce, the more efficient you become. And we have internal economies of scale and we have external economies of scale. So internal economies of scale, this is easy to understand. In most industries, car industry, chemical industry, whatever you take, you find economies of scale. So that means usually bigger companies have advantages compared to smaller companies. Yeah, because they can use better technologies. There are many reasons why we have this internal economies of scale. And you could argue in all industries in which you find big companies, you have certain economies of scale. But he uses the argument of external economies of scale, also very important argument.
I think first very much stressed by Alfred Marshall, a British economist. External economies of scale argues if you have certain economic cluster, let's say in manufacturing, you have certain industries and these industries grow, then you have positive effects in the way that one company benefit the other company, so that you have synergy effects, you have network effects, you have learning effects. That means if you have an economic cluster, the more the cluster is growing, the stronger becomes the whole network. Examples are, for example, Silicon Valley in United States, or in Germany, that we have also many clusters in certain industries. They are very strong, and when they grow, they become even stronger because of synergy effects, network effects, and learning effects. Now, according to Paul Krugman, and I think he is correct, if you have a latecomer country and a country which started to develop earlier. The country which started to develop earlier develops economic clusters. It develops external economies of scale. And if you now open up free trade among the latecomer country and the first mover country, you will find out that the first mover country will concentrate on the sectors in which it has high external economies of scale. It will become stronger and stronger, and the less developed country, the latecomer, will concentrate on areas in which such external economies of scale do not exist, or are very weak. And he came to the conclusion in his arguments that if you have such a situation and you let the market work, the difference between the two countries in respect of productivity and also in respect of living standard per capita will become bigger and bigger. So he came to a similar conclusion as Friedrich List. And he was obviously astonished himself. Again, a quote: "What is remarkable, so is how much of what has been said about uneven development can be illustrated by an extremely simple model." So very simple arguments can even show that the market mechanism can reproduce underdevelopment when we look at international trade. So if we now have this situation, what should we do? What is the consequence? What is the conclusion? So I think if we accept that unregulated free trade pushes less developed countries in a division of labor, of international labor, which makes development very difficult, we automatically come to the conclusion that comprehensive industrial policy is needed. And it was already announced in the introduction that this will be
a debate next year, but comprehensive industrial policy is needed for the development of an economy. And we have two types of industrial policy. So one type is called horizontal industrial policy. So this is investment in general education, in general infrastructure, etc. So in this way, the government does not intervene in certain sectors or even support certain companies. And there's agreement that this kind of industrial policy plays a big role. However, for example, Friedrich List or many famous economists, Joseph Stiglitz, for example, many others, Danny Roderick, two American top economists, they argue horizontal industrial policy is not enough. We need stronger industrial policy. That means the government has to support certain promising industries. The government has to give special support to promising industries which may become competitive. They even argue the government has, for these industries, even avoid the comparative advantage, not avoid, even have to violate comparative advantages. That means the government has to create the comparative advantages. This is controversial. Some economists argue this does not work. Many economists argue this is the only way to overcome the negative effects of free trade. My opinion is a double strategy seems to be beneficial for a typical country, developed and developing. A double strategy is, first, the country should exploit comparative advantages. That means a developing country should start with very simple productions. It should use, let's say, the low costs it has because of the low wages. So it should start with this very simple productions. Many countries did this. China started with very low value production. Taiwan started with very low value productions, and etc. There are many countries. However, and I think this is an important point, at the same point, the country should try to create new comparative advantages, should try to create new industrial sectors which are internationally competitive. This is a difficult task, but the argument is, if a country is not successful in managing to create such new industries, it will always remain a kind of second-class country, because it will have problems really to catch up. Let's come to the conclusion. I think there is a kind of super development strategy. And how does this super development strategy look like? I think first, the country should avoid current account deficits and use the external sector as an engine of demand. At least avoid
that the external sector is reducing domestic demand. At the same time, foreign direct investment should be invited in certain sectors, because here we have some positive technology and qualification spillovers. However, my opinion is that foreign direct investment has positive effects, but it's not sufficient. It should not be the only strategy of a country for development. But anyway, from this macroeconomic constellation, to have no deficit in the current account, at the same time selected foreign direct investment is a good constellation. And you need clever monetary policy, central bank interventions, maybe other types of capital controls to create such a constellation. But that would be a very beneficial macroeconomic framework. Then the next element of this super strategy: exploit comparative advantages, start with very simple productions, in which the country is competitive. Yeah, whatever it is, simple textile or garment, whatever you have in mind. And last element, this is not enough. At the same time, use heavy industrial policy to create new comparative advantages in very selected sectors. If you take together these four elements, I think you have a relatively good strategy, in my opinion, how a country could develop. Of course, there are many more elements necessary, but these are, in my opinion, important points. Germany, for example, fits to such a constellation in the 15 and 60s and also later. China very well fits to such a situation when you look what happened from the 1980s on until almost early 2000s or even today. And a lot of relative successful countries tried to realize this kind of constellation. To conclude, international trade is definitely increasing the welfare of nations. Adam Smith is right. However, international trade has to be fair, and it has to be, international trade has to take into account the different situations, the different development levels of countries. And this means that heavy industrial policy is needed to guide international trade to a situation in which it is beneficial for a country. And at the same time, it's obvious that the current account balance can be positive for development, but it also can be very dangerous if a country has a too big current account deficit and falls even in financial crisis. Yeah, thank you very much for listening so long, and I'm looking forward for the debate. I added some literature in this field, so if you're interested, you can also look at this literature. So thank you very much. เจ้าแสดงความขอบใจท่าน Professor ดร. แฮ่ที่ได้ให้การเสนอบทเกี่ยวกับเรื่องการค้าสากลหรือว่าการค้าต่างประเทศและติดพันกับการพัฒนาเศรษฐกิจเนาะข้าพเจ้าเห็นว่าการเสนอบทของท่านมีความลึกซึ้งและมีความหมาย
สำหรับหลายประเทศที่กำลังพัฒนาคือสปป.ลาวเนาะท่านได้ชี้ให้เห็นว่าเคียงคู่กับการร่วมมือและมีการค้ากับต่างประเทศนั้นแมันประเทศหนึ่งๆจะต้องได้เอาใจใส่ในการผลิตซึ่งว่าต้องมีผลิตภัณฑ์เป็นของตนเองเพื่อรับประกันในการดุลเดียงบัญชีขาดดุลการค้าต่างประเทศเนาะอันนี้อันสำคัญอันที่สองท่านก็ได้ชี้ให้เห็นว่าการลงทุนโดยกลุ่มของต่างประเทศหรือว่า FDI นี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่สำคัญบวกกับที่ความพยายามเฮ็ดให้บัญชีดุลเดียงเกินดุลหรือว่าเกินดุลการค้าต่างประเทศเนาะบวกใช้กับการลงทุนของต่างประเทศนะจะเฮ็ดให้สภาพมีเศรษฐกิจมีเสถียรภาพสูงขึ้นซึ่งยังเป็นผลกระทบต่อการว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีใหม่เพื่อการพัฒนาประเภทสินค้าผลิตภัณฑ์และการบริการไปตามท่าแห่งของแต่ละประเทศอันนี้เนาะฉะนั้นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาข้าพเจ้าคิดว่าอยากให้บรรดาท่านที่เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้มีคำคิดคำเห็นหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมต่อท่านโปรเฟสเซอร์ดร.แฮเจ้าขอเชิญบรรดาท่านผู้สัมมนากรเจ้าขอเชิญเจ้าเชิญเลยเด้อผู้ใดมีคำเห็นสามารถยกมือเจ้าเชิญทั้งสภาอุตสาหกรรมการค้าเนาะเชิญเจ้าท่านน้องศิลป์เนาะเจ้าเรื่องการส้มเสยเนาะทั้งสถาบันเนาะที่ได้จัดงานแล้วก็มีสปีกเนาะเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อที่น่าสนใจหลายเนาะแต่ว่าคำถามข้าพเจ้าอยากน้องศิลป์เนาะของประธานสภาการค้าเนาะอยากให้ทั้งท่านเฮอร์เนาะเพิ่นเว้าตื่มว่าคือในกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจหรือว่าการเนาะการความสำคัญของตัว global value chain เนาะหรือว่า value chain ของสากลนี้กันเฉพาะคือลาวเฮานี่เนาะหมายความว่าก็อาจจะมีส่วนร่วมเล็กน้อยเนาะเฮามีเกษตรพิเศษต่างๆที่ผลิตสินค้าหรือว่าอะไรชิ้นส่วนประกอบเข้าไปในระบบการค้าภูมิภาคหรือว่าการค้าโลกนี้แล้วก็บวกกับเรื่องเทคโนโลยีที่ปรับเปลี่ยนไว้หลายแบบนี้แล้ววันนี้เพิ่นว่าในการที่จะต้องเฮ็ดให้กรณคราวนี้เนาะเป็นว่าบวกเนาะให้มันได้ก็เครื่องฮู้แหละสภาพบ้านเฮาหมายความว่าตัวนี้มันก็บ่ได้บวกมาของเฮาก็ต่ำอยู่แล้วเนาะหรือว่าเงินนั่นคล้ายๆกับว่าการธนาคารกลางว่าเงินที่ว่ามีแฮไว้ก็มีน้อยลักษณะนี้เพราะฉะนั้นคันเฮาอยากก้าวเข้าสู่ปรับปรุงตัวเองเข้าสู่ในglobal value chain นี้เนาะกับหมู่นี่นะแล้วหรือว่าแม้กระทั่งในของเขตแม่น้ำของนี้เนาะเฮาต้องใช้ทุนเนาะต้องใช้ทุนเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้บ่ว่าเฮาอาจจะมีตัวcurrent account นี่อาจจะเป็นลบเนาะแต่ว่าอิงใส่ว่าคือเพิ่นเว้าแหละมันก็ต้องคิดหาว่าเศรษฐกิจหรือว่าอุตสาหกรรมใหม่ๆที่ว่ามีอนาคตนะและมีประโยชน์นี้เนาะแล้วก็ต้องได้ซอกแรงเงินทุนมาใส่ตัวนั้นอาจจะเป็นโดยทางภาคธุรกิจหรือว่าโดยทางภาคอื่นที่มีนโยบายพิเศษเพื่อส่งเสริมตัวนี้อุตสาหกรรมใหม่ๆที่เข้ามานี้มันสิเป็นท่านมีความคิดแนวใดเนาะเจ้าThank you very much for this very important question. And first, so I did not explicitly speak about global value chains, but of course, global value chains are also very, very important. They have advantages and disadvantages. So the big advantage of global value chains is that a country like Laos can easier enter international production. So it can easily enter international trade because it does not have to produce a whole product. It can pick out, so to speak, one task in the global value chain. And it can even exploit economies of scale. So this is
definitely an advantage, and you may have even certain technology spillovers. The negative side of global value chains is, if you like, or yeah, it's a matter of fact. If a production is integrated in global value chains, usually the supplier or suppliers, let's say the supplier in Laos, is confronted with a lead firm, with a foreign lead firm. And in most sectors, the foreign lead firm is very powerful. So you have power asymmetries between lead firm and suppliers. And of course, I don't know which sector you exactly speak about, etc. But I know from many countries, Bangladesh or Vietnam, electronic sector, etc. You have the positive employment effect. You have a certain technology spillover. However, the lead firm will try to push prices to a minimum. That means when you look at an empirical situation of global value chains, let's say a producer like Laos will become the smallest part, and the lead firm will take a bigger parts. So this is one of the problems of global value chains. But I think still it makes sense to take part in such global value chains. However, the argument is it is not enough for development of a country. Let's come to the technology spillover, especially in global value chains. And there is a very nice classification. And so you can have product upgrading. That means you produce a better product, or your task, which are you producing, has a higher quality. You produce with a better technology, the task you produce. So you have process upgrading. So empirically, you find in global value chains that developing countries benefit in respect of product upgrading and process upgrading. So better task, better technology, and the qualifications and technology which goes along. However, the empirical research shows that functional upgrading does almost never exist. That means that the developing country catches a higher value-adding function. Yeah, let's make a simple example. Let's take garment. Yeah, garment production tasks. So the fabrication stage is taken over by Bangladesh and Cambodia, Vietnam, yeah, and this is relatively low value creating. However, the function of branding, design, marketing is kept by the lead firm, and it's extremely difficult to catch up the value chain that the developing country can, so to say, take over this high value adding functions. So my idea is, of course, for employment reasons and to stimulate export,
a country should take in global value chains, definitely, also on very simple level, but at the same time, active government policy should try to upgrade in existing value chains or to create new value chains. And when a country has a current account deficit, with your argument, this is needed for capital, etc. Of course, you can accept that argument, but you also, I think you should accept the negative effects of that you reduce domestic demand and you create, of course, future profit, interest, outflows in the future. So I think I will stop here to allow more questions. เดี๋ยวขอบใจอีกทีหนึ่งทางท่าน Professor แฮท่านใดมีคำเห็นหรือคำถามเพิ่มเติมขอเชิญ ครับขออนุญาตจ้ะ I also curious that when you talk about the current account, yeah. ขอให้เสนอตัวเองอยากขอให้เปิดกล้องพร้อมแด Okay. ครับ Okay. Yeah. I also would like to ask Professor, because actually, first of all, I would like to introduce myself. I am Boson Sengsulimung. I'm from the Faculty of Economic and Business Management, National University of Laos. Last time, I also joined the seminar, and it is the second time. And thank you very much, Professor, for your good presentation. And I have a period question for me, because we know already Laos is the least developed country, and then we have a lot of the volume that we import from other country. That's why we suffer with the current account deficit for a long time, as the first question that I cannot remember his name. Yeah, he also talked about the current account deficit in Laos, and because Laos developed country, so we know already we are neighbor from Thailand, from Vietnam, from China, and we don't have the capacity to competitive for example, like the agriculture product from three countries, because the big country. So that's why we import goods from all of the country. That's why we suffer with the current account deficit, if according to the trade deficit. Yeah, and you said that to avoid the current deficit, we have to encourage the foreign direct investment. But yeah, we also try to encourage the FDI, but you know, FDI flow in Laos just only a certain sector. For example, they flow a lot, but they just flow in the certain sector only. For example, like hydropower and minor sector. So it is good or not to subscribe of that, because if we try to not have the current account deficit, but the FDI flow, but just flow in the certain sector, it is good for the Laos to develop our country or not? It is the first question. And the second one, yeah, because you said that if according to the theory that we know already the absolute advantage from the Adam Smith, and also comparative advantage. So now we have abundance of land, so we will focus on the agricultural sector. But when we will focus on the agricultural sector, we have just only land, we have low skilled labor, and we don't have the machine or the innovation machine to produce the good, have the high quality. So how can we deal with such kind of that thing if we still have the current account deficit for a long time? How can we develop ourselves? Yeah, thank you very much. Yeah, thank you. Yeah, that's
Thank you for this question. This is really not an easy question, and probably a big research project would be necessary. And I'm sure there's also a lot of knowledge in Laos about this problem. So my let me start with the following comment. It is a current account deficit is it's difficult to avoid, let's say. Or why is it so difficult? For example, for a country like Laos to get rid of the current account deficit. You could argue, let's depreciate the currency. That would make the country more competitive. I mean, this is the basic message of David Ricardo. Yeah, we should not forget that. The basic message of David Ricardo is, how is it possible that countries with different technological standard can trade with each other? It is exchange rate. Otherwise, it would not be possible. If Laos would be a province of United States, immediately the economy in Laos would collapse. Yeah, so it's the exchange rate. So let us theoretically, the exchange rate could be used. And Danny Roderick, for example, the famous economist I've already mentioned, he argued a real depreciation, if the country can manage that. This works like a tariff for imports, yeah, and at the same time increases the profits of the export sector. Why is it so difficult to use the exchange rate? I think there are at least 4 arguments why the instrument of exchange rate is difficult for the country as Laos. First, if you have a high foreign debt, if you depreciate, you create higher real domestic debt burden. So the currency mismatch. Yeah, the more foreign debt is existing, the more difficult depreciation comes. Second, this is so-called Marshall-Lerner condition, elasticities. If you use the exchange rate, a real depreciation, elasticity of export and elasticity of import may not be big enough. Yeah, for example, if you are integrated in global value chains and import a lot of intermediate goods, then if you depreciate, then your import bill will probably increase. And you have the next problem, that the living standard in Laos will go down, at least in the short term, if you have a real depreciation. So to come in a so-called undervaluation constellation, as many successful countries manage to do, it is very difficult because you have to handle these problems. You have to handle these problems. And however, it should be clear that typically countries with high current account deficit, with structural current account deficit, do not develop in a good way. The empirical performance
is usually not very good when you look at long-term economic development. Of course, you have to analyze in a very concrete way the situation of Laos, which countries are the creditor countries, etc., to give an overall judgment. But in my opinion, it should be clear if, let's say the government believes current account deficit cannot be avoided. It at least should be clear what are the negative side effects. Foreign direct investment in public utilities. Yeah, honestly speaking, in most countries of the world, the power generation, etc., in most countries in the world, public utilities are state-owned and are controlled by the government, and if it is possible to create, let's say, a stable energy system with own means, with own engineers, of course, that would be much better, because if you sell public utilities to foreign countries, this will be extremely attractive for foreign investors. You know, you earn a lot of money. It's a natural monopoly. It has to be controlled. The prices have to be controlled. Otherwise, the foreign investor will demand high prices. So honestly, I'm relatively skeptical of foreign direct investment in public utilities. These are original government functions, and whenever possible, should the government themselves, take over this function. But again, I don't speak for the concrete situation in Laos, because for that I would have to have so much more information. So when I argue in this direction, then I argue from a general level, from knowledge from many other countries, but you know, any country is very specific. Yeah, thank you very much, Professor. Yeah, I agree with your idea, because the different country, different strategy to develop, and they also find a way, the good way to develop their country as well. Yeah, thank you very much. Yeah. เจ้าขอบใจพวกเขายังมีเวลาหลายเนาะเชิญท่านอื่นที่ยังสนใจตั้งประเด็นสนทนาหรือว่ามีคำถามต่อทางท่านศาสตราจารย์เนาะก็เชิญเจ้ามีบ่พวกเขาก็มีหลายภาคส่วนเข้าร่วมเนาะในครั้งนี้ก็มีทั้งหมด20แขนงการที่เข้าร่วมเนาะเชิญบรรดาท่านในที่ยังสนใจพวกเขามีผู้เข้าร่วมจากศูนย์ค้นคว้านโยบายวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจสังคมเนาะเจ้าเชิญแล้วก็ศูนย์ค้นคว้านโยบายเศรษฐกิจมหาภาคและปรับปรุงโครงสร้างเศรษฐกิจศูนย์ค้นคว้านโยบายพัฒนาวิสาหกิจและการเชื่อมโยง
แล้วก็ยังมีสถาบันค้นคว้าการเมืองวิทยาสถาบันค้นคว้าประวัติศาสตร์และโบราณวิทยาสถาบันค้นคว้าสังคมวิทยาเนาะสถาบันค้นคว้าวัฒนธรรมยังมีทั้งสภาการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติเมื่อกี้เพิ่นก็มีคำเห็นไปแล้วเนาะสถาบันเศรษฐกิจการเงินดงคำสร้างสถาบันค้นคว้าวิจัยพัฒนาและฝึกอบรมเนาะขออนุญาตท่านประธานอันนาคันว่าเพิ่นบ่มีข้าพเจ้ามีอีกคำถามก็ได้บ่ ได้ เจ้า เลยที่ท่านเว้าไปเพราะว่าอยากรอถ้ามีคำเห็นนั่นแหละเจ้าเลยเพราะว่ายันว่ามันสิเสียเวลาเนาะคันว่าซั่นเนาะเจ้าsorry professor I just would like to ask for your idea because actually I would like to ask you when we talk about the dust disease is good or not in your idea what is good dust disease Dutch disease yeah could you because how because I know because your country have experience about such kind of that thing right so you have any idea it's good or not for the long term develop in the country or in the short term develop okay so we the question was Dutch disease yeah when we speak about Dutch disease, we speak about the following phenomenon. Countries with a lot of natural resources do not develop in a good way, usually. That means if a country exports mainly oil, gas, or natural resources of this type, usually development is not good. Yeah, yeah, we have many examples of that, from Nigeria to Russia to Venezuela to Iran, you know, many examples. There's only one big exception, that's Norway. Norway is one of the most developed countries in spite of natural resources. So what happened? Where does the name come from, Dutch disease? The following happened in the late 1950s, 1960s. Oil was detected in the Netherlands, offshore oil, and the Netherlands started to produce and export oil. Then a big surprise happened. Suddenly the industrial sector and employment suffered and came into a crisis. And how can we explain that? I think that's very simple. The Netherlands started to export oil. There was demand for cheap oil from Netherlands. There was an appreciation of the Dutch currency. A real appreciation of the Dutch currency, and the industrial sector lost competitiveness. A country cannot export a lot of oil and a lot of manufacturing goods, so the oil exports substituted the manufacturing products, and this was in the end not very good for the development of the Netherlands.
what came out of this big debate? Why do countries with a lot of natural resources usually don't develop in a good way? There are the following arguments for that. First, and I feel that's the most important argument, countries with a lot of natural resources export usually have an overvalued exchange rate for the industrial sector. So the industrial sector, because of this overvalued exchange rate, is not competitive. So even if the country has an export surplus or a current account deficit, the exchange rate for the manufacturing sector may indicate an overvaluation, and the sector does not develop. Second, natural resource prices are very volatile, so the country is exposed to permanent shocks. That's a big problem. Let's take Russia. I've been several times in Russia. I've discussed it. I've been in Nigeria to discuss it. Yeah, the government has a lot of money because oil prices are high. It starts beautiful infrastructure projects. Suddenly prices drop, money is gone. Infrastructure projects had to be stopped. Yeah, and then everything is in a mess. Third argument, in many of such countries, the tax system does not really work because the government relies on taxes on oil, so oil revenues. So the remaining tax system does not work. So that means the volatility of oil prices leads to volatility of government revenues, what is also very, very bad. Last not least, it was found a close relationship between natural resources and corruption, and no participation of population. Here the argument is, if you have natural resources, you earn money without working. Yeah, you are using rent. You are money without really producing something, and this is, of course, makes it very attractive to take part of this income which is not produced by labor, and this obviously stimulates corruption. But let me again very quickly discuss the topic current account. Is it dangerous? Under which situation it is dangerous? I think if a current account deficit of a country is financed by long-term credit to low interest rate, it is financed by useful foreign direct investment, then I think the situation is relatively stable. What is definitely dangerous if a current account deficit is financed by short-term credit, if a current account deficit is financed by portfolio investment. In such cases, a current account deficit really leads to a stock of foreign debt or of assets owned by foreigners, and this assets can quickly move out of the country, and you can have exchange rate turbulences and financial crisis. So I think although the empirical situation shows if you have moderate current account deficits
financed by stable long-term credit in the best way by friendly governments, and FDI is long-term oriented in selected sectors. A current account deficit does not have to be dangerous. On the other hand, there are many hundreds of cases in which countries have a current account deficit over a period of time. They accumulate foreign debt, they accumulate foreign portfolio investment, and then the situation escalates and the financial crisis comes. Yeah, Turkey is now in such a situation, and you all know that the Asian crisis, the Mexican crisis, the Latin American crisis, I would say hundreds of crises during the last decades, which follow the pattern: current account deficit, capital inflow, something happens, capital flows out, depreciation, financial crisis. But you can avoid that if you have, so to say, very long-term finance, politically driven finance for the current account, finance the current account deficit. South Korea, for example, for some time in the early development stage, had current account deficits financed by stable capital flows from the United States at that time. Yeah, so under certain conditions, current account deficit can be stable, but of course you have to know you stimulate the production in the foreign country if you import goods, and not the domestic production. Yeah. Yeah. Okay. Thank you, Professor. Yeah. So scary when we talk about the situation in crisis in many countries. I so scared when I saw the news about the Venezuela. It's so scary. Yesterday they are really richest, but today they are poorest country. It's so scared of that thing. Thank you very much. Yeah. ขอบใจสำหรับการสนทนาที่มีความที่เป็นน่าสนใจหลายเนาะข้าพเจ้ายังมีเวลาอยู่เนาะพวกเรายังมีเวลาอยู่คิดว่าหลายท่านยังอยากมีคำเห็นจะเชิญท่านใดเนาะมีท่านใดเนาะพวกเรายังมีที่เข้าร่วมมีสถาบันค้นคว้าวิจัยพัฒนาและศูนย์ฝึกอบรมกระทรวงแผนการและการลงทุนคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจซีเมนทางท่านนางบัวสอนได้มีความเห็นไปแล้วสถาบันธนาคารแห่งชาติสถาบันค้นคว้าเศรษฐกิจการค้ากระทรวงอุตสาหกรรมการค้าและยังมีจากกรมแผนการและการร่วมมือเนาะหลายภาคส่วนทั้งเบิดพวกเรามี20ภาคส่วนมื้อนี้เข้าร่วมก็เชิญพวกท่านตั้งข้อสังเกตต่อห้องประชุมสัมมนาหรือว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือว่ามีคำถามเจ้าเชิญเวลาพวกเรายังมีเนาะมื้อนี้ท่าน Professor เพิ่นเว้าไวหน่อยนึง เพิ่นอยากให้พวกเรามีเวลาหลายในการสนทนากันอันน่ะเนาะขอถามตื้มเนาะอันน่ะต้องสิอีกวันนึงเนาะเจ้าเชิญถาม Professor เนาะว่าเรื่องของอันน่ะเกี่ยวกับบทบาทของ SME ในinternational trade เนี่ยนะเฮาบทเรียนจากหลายประเทศนี่เฮาควรเบิ่งโมเดลใดที่ว่าจะเฮ็ดให้เพราะว่าเครื่องฮู้เมื่อกี้เฮาลงกันคร่าวๆเป็นเรื่องvalue chain เนาะหรือ global value chain หรือว่า regional นี่แหละเฮ็ดจังได๋สิการที่จะให้ SME นี้มีบทบาทเพิ่มขึ้นอยู่ในตัวนี้นะมันมีส่วนแก้ไขเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการสุกยู่การพัฒนาในลักษณะของระยะยาวแบบยั่งยืนบ่แบบ sustainable หรือบ่เจ้า
Yeah, thank you very much for this. Thank you very much for this also very important question for small and medium-sized enterprises. Let me tell the German experience in the German export successes are mainly based on small and medium-sized enterprises. So we have in Germany some big companies like VW, etc. They are exporting, but they also have a lot of foreign direct investment, so they're exporting in other countries. And when we look at the small and medium-sized enterprises, we have a lot of so-called hidden champions. That means we have small and medium-sized enterprises which concentrate on certain high-tech, very specialized productions, and they were very successful. They were very successful in exporting. So I think the development of the small and medium-sized enterprise sector is very important. I think also in a country like Laos, and I think there are two strategies very useful. Of course, you have to support the normal small and medium-sized enterprises. In Laos, for example, you have to provide sufficient finance for relatively low interest rates. We have discussed that last time. You need finance, especially for the small and medium-sized enterprises also. And let's say these are the normal small and medium-sized enterprises serving the local market or whatever. There's a great potential that if a country develops, small and medium-sized enterprises play an important role. However, I think it also would make sense to really, in a very selective way, support the very strong small and medium-sized enterprises. So to say, try to find winners, try to find very successful small and medium-sized enterprises, and especially support also these. And they could also become export champions, so to say. And what is very, very important, also the German experience, especially the government should organize cooperation among the successful small and medium-sized enterprises. For example, in Germany, we have the so-called Fraunhofer Institute. In that institute, 20,000 researchers work. And there are hundreds of sub-institutes, and these sub-institutes carry out research how new knowledge can be transferred to production, how innovation can be developed out of new technological knowledge. And they do that in economic clusters. They do that together also with small and medium-sized enterprises. So I think this is one important element for positive economic development, to create a network among small and medium-sized enterprises in a certain sector, and have a research institute or certain research
integrated in that network, to have qualification investment by the government also integrated in that. And I think that would be a kind of very successful industrial policy, that you create such a basket of factors which then can really support already strong SMEs to become even stronger and to build this cluster and build this network. So I think your question is very important. When we speak about industrial policy and support, we should not only think about big companies. Big companies, of course, also need certain support to improve technology and innovation, etc. But this is only one pillar. We need a pillar which is as big to support in small, medium-sized enterprises. And this can only be done in the framework of networks. And I can give you one short example. I think it was in the 90s in Taiwan. In Taiwan, sugarcane production came into crisis. Okay, big crisis, agricultural sector. What to do? What to do? Yeah. Then the government, together with farmer organizations, came to the idea to produce orchids, yeah, these nice flowers, orchids, because natural conditions were obviously not too bad for that. What was done? What was done? The government invested in infrastructure, yeah, irrigation system. The government took over international marketing, international promotion. The government gave subsidized credits for greenhouses. A research institute was created how to grow orchids, yeah, and a network. They always do that in Taiwan in a successful way. A network between research institutes, yeah, specialized in orchid growing, government and farmers organizations was created, and it was frequently discussed, permanently discussed, so to speak, what kind of support is needed, what could be done. And this was a structure of small and medium-sized enterprises, the farmers. And what was the result? Thailand became out of nothing, one of the key orchid exporters of the world. And this became so successful that orchids are now much cheaper all over the world. They also really created a kind of technological innovation, even revolution in this network. And this was very, very successful. So this is just one example how small and medium-sized enterprises, even in the sector which is not very high-tech, can become very, very successful and really a success in exports. Yeah. So the secret, I think, is for a country like Laos. The secret is to have a very good mechanism to have a deep and open debate among experts and political groups, whatever, to select which sectors are promising and what kind of policy packages are needed to support that sector. Yeah, and obviously in Thailand, this was a very clever decision to select this orchid productions. So there are other examples. For example, also extremely similar story could be told about the
salmon production in Chile, also created out of nothing, with a lot of small fish farms, also following the same logic, so to speak. But in all these cases, you had a very close cooperation and network between research institutes, companies, also firms, organizations, associations, and government, and all work together, including infrastructure, including finance, including creating education if they are needed. So I think this shows that small and medium-sized enterprises can play a big role also for development. So thank you for the question. เจ้า ขอบใจคิดว่าท่านธนงศิลป์ได้คำตอบเนาะถ้าว่าท่านยังมีคำถามใดเติมหรือว่าอย่างประกอบความเห็นก็ขอเชิญเจ้าสบายดีเจ้าเชิญท่านหงแพงก็สมเสยเนาะบทเรียนที่ดีแล้วก็มีการเข้าร่วมของหลายภาคส่วนซึ่งก็เป็นหัวกะทิแล้วก็เป็นนาเอาเอิ้นว่าภาคส่วนสำคัญที่จะมาสนับสนุนพัฒนาวางนโยบายให้กับพรรคกับรัฐไม่ว่ายุคนี้สมัยนี้เป็นชะตากรรมของนักวิทยาศาสตร์นักค้นคว้ายุคใหม่สมัยใหม่นี่ที่พร้อมกันแก้ไขปัญหาที่มันคงค้างก็อนุญาตแลกเปลี่ยนเนาะแล้วก็ส่งเสริมบรรดาทานที่ได้เสนอซึ่งว่าก็นั่งติดตามเนาะก็คิดว่าอยากฟังอยากยังเป็นบทเรียนแต่ว่าอยากก็เลยมีคำถามขึ้นมาแลกเปลี่ยนมีอันที่สนทนาก็ฮู้นำกันเนาะที่เป็นตั้งขึ้นมาหรือว่าสถาปนาขึ้นมาแล้วเราก็มีประชากรมีนโยบายมีกลไกก็คืออยากพัฒนาเศรษฐกิจจากความทุกข์ความยากก็ก้าวขึ้นมาแล้วในการก้าวหน้าพัฒนามานี้ทางด้านเศรษฐกิจก็ดีสังคมก็ดีแต่ว่ามันก็มีหลายอันที่เราได้เรียนรู้แล้วก็บ่ทันโลกบ่ทันสากลอย่างซั่นที่ภาคข้าพเจ้าเห็นหลายท่านได้เสนอก็แม่นอันที่อยากให้แก้ไขนำกันนั่นแหละตัวอย่างว่าเฮาเป็นรัฐบาลเฮาวางนโยบายก็คือโปรเฟสเซอร์ได้เว้าเมื่อกี้เนี่ยว่าเรื่องกลไกเนาะนโยบายต่างๆที่รัฐบาลต้องเฮ็ดให้มันดีเพื่อสนองอย่างเช่นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญระบบธนาคารการเงินที่เฮาตั้งขึ้นมาก็เป็นเพื่อเฮ็ดนโยบายด้านนี้ให้ประชาชนได้เข้าถึงแต่เฮายังมีคิดจำกัดด้านนี้เงินค้ำก็บ่มีสมมุติว่าเรื่อง household ครอบครัวก็คือconsumer นี่แล้วเรื่องสตาร์ทอัพนี่เฮายังระเบิงบ่ถึงเขาเจ้าซึ่งเขาเจ้าก็เป็นหัวหน่วยที่สำคัญเนาะมีดินมีแรงงานแล้วแต่บ่มีทุนเฮ็ดแนวใดสิได้เทคโนโลยีเฮ็ดแนวใดสิได้เอาเอิ้นว่าเข้าถึงแรงทุนแล้วเพิ่นสิเลี้ยวเห็นซึ่งว่าจุดนี้นี่เฮายังบ่ได้พร้อมกันมาค้นคว้าและถือเป็นปัญหาสำคัญแล้วมาพร้อมกันจริงจังแก้ไขเสนอซอกแนวใดเพื่อให้มีเงินมาสนับสนุนด้านนี้อันนี้มันก็บทเรียนหลายๆประเทศเนาะคือเมื่อก่อนก็ท่านฮานเพิ่นก็เป็นโปรเฟสเซอร์ของเยอรมันซึ่งว่ามาเขียนตั้งแต่ปี2004อยู่ในจุดนั้นข้าพเจ้าก็ได้อ่านอยู่ประมาณ15บทเนาะแล้วอยู่ในหั่นก็เป็นท่านเฟริดลิตเฮานี่แหละเยอรมันยุคนั้นเพิ่นเติบโตมาพร้อมกับท่านคาร์ลมาร์กเฮานี้ก็แม่นโด่งดังที่สุดเนาะนักเศรษฐศาสตร์ยุคนั้นแล้วมันเหมาะกับประเทศลาวเฮาที่สุดน่ะเบิ่งนี่จนว่าบ่มีบ่อนทิ่มเพิ่นผู้ใดนั้นก็
เสนอว่าศึกษาขึ้นเบิ่งตื่มจะเป็นอันดีที่สุดซอยบ้านซอยเมืองซอยประชาชนโดยรวมแล้วข้าพเจ้าเห็นว่าในระยะผ่านมาเนาะคำถามแลกเปลี่ยนนี่หมายว่าเฮาอันที่ดีเฮาแม่นดีที่สุดบทเรียนนี่ดีหมดทุกอันจนเกือบบ่มีอันทิ่มบทเรียนแต่ว่าการเฮ็ดการนำตัวจริงนี่นะเฮายังบ่ได้พร้อมกันแก้ไขมันรักษาผลประโยชน์บางอันบ่รักษาอันก็บ่กล้าแสดงออกบ่กล้าแก้ไขในจุดนี้ที่เฮาคงค้างซึ่งข้าพเจ้าเห็นว่ากลไกหรือว่าคันว่าทรัพยากรนี่เฮามีหลายเด้เรียนหลายประเทศหลายบ่อนเว้าอันใดก็เรียนนี่ท่องก็ได้เว้านี่เรียนดีสุดแต่ภาคปฏิบัติตัวจริงเฮาขาดบ่แก้ไขตัวเองบ่ช่วยบ้านเมืองตัวเองอันนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าจะสิเฮ็ดแบบใดสิซุ่มสติปัญญาร่วมกันคนครัวเมื่อกี้ท่านโปรเฟสเซอร์เพิ่นก็ได้เว้าน้อยนึงว่าให้เฮาแม่นระดมมันสมอง brainstorm นี้มาร่วมกันปรึกษากำหนดเป็นบุรมสิทธิ์อันใดที่ควรเฮ็ดก่อนเฮ็ดหลุนหรือว่าเฮาสิปล่อยปละแบบนี้ไปบ่สมมุติว่าทรัพยากรที่เฮามีนี่บ่มีไผห่างมีซ้ำเฮาเนาะทางพืชที่เป็นยาทางทรัพย์ในดินสิ้นในน้ำอันใดก็อุดมสมบูรณ์หมดแต่หมดไปเทื่อละน้อยสุดท้ายเฮาสิเป็นคนทุกข์ชะตากรรมเฮานี่มันไผสิมาแก้ไขให้เฮาแต่บ่แม่นเฮาพร้อมกันแก้ไขกันเองอันนี้ก็มีทั้งแลกเปลี่ยนทั้งเสนอเนาะซึ่งว่าตีราคาสูงนั่นแหละเรื่องอันนี้มันเปิดอกเปิดใจเฮ็ดให้เฮานี่เห็นปัญหาแล้วอยากร่วมกันแก้ไขเนาะอันนี้ก็ข้อมีคำแลกเปลี่ยนแบบนั้นขอขอบใจเนาะท่านเนาะ เจ้าขอบใจทางท่านอาจารย์หุมแพงเนาะเสียดายอาจารย์บ่เปิดภาพเนาะบ่เปิดกล้องเอาจะมีพวกเขายังมีเวลาตื่มด้วยนึงยังมีไผอยากมีคำเห็นบ่ Can I comment on the comment? Yes, please. Yeah, I very much agree. I just want to support two arguments. I think the commenter was very, very right to stress that the mechanism how to select sectors which should be supported, that this is of key importance. So the organization of a rational debate among the key players, that is, I think, of key importance. I think when you transfer this problem, let's say, to Germany, if you would only leave it to the government, to a bureaucrat, that would not be good. Maybe the bureaucrat would not have enough knowledge, yeah, about the situation of a certain sector. If you would leave it to the companies, that also would not be very good, because they would follow their own interest to maximize their profits, maybe even short-term oriented. Yeah. So what you need is the interaction of key players and organization of a rational dialogue, which brings out at different levels what should be supported. And I think also the different levels are important. So on a national level, for example, in Laos, it should be discussed among the key people deciding this, which sectors would be most suitable for strategic development. And then on if this is decided, so to speak, to have three sectors, then on the sectoral level, then also experts, different experts, together with
researchers together with different interest groups. It really should be a brainstorming and open debate. What is the best package of policies? What is needed? So I very much support that. This is very, very important. And of course, each country can become very innovative how this process is organized. Also, financial support is very important. Without financial support, it's very difficult to trigger development. Financial support is especially for small and medium-sized countries. This is no foreign credit or something like that. It should be in domestic currency, and of course it has to be find out how this financial means can be organized, but this also plays, of course, an important role. So I think thank you for the comment. ครับขอบใจทางท่าน Professor ดร. แฮที่ได้เข้าร่วมในกองประชุมสัมมนาในมื้อนี้และทั้งได้เสนอบทเกี่ยวข้องกับการค้าต่างประเทศหรือการค้าสากลติดพันกับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมกรณีศึกษาบทเรียนของสสเยอรมันและท่านยังได้ยกหลายปัญหาตัวอย่างจากหลายประเทศให้พวกเราได้รับฟังเนาะในกองประชุมสัมมนามีหลายท่านได้ตั้งปัญหาตั้งคำถามตั้งประเด็นปรึกษาหารือถือว่าเป็นอีกกองประชุมหนึ่งที่มีความดุเดือดเนาะข้าพเจ้าคิดว่าในกองประชุมครั้งต่อไปแม้นพวกเราจะได้คุ้นเคยกับการประชุมแบบใหม่ซึ่งว่าการประชุมออนไลน์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราก็มีความพยายามสูงในการกะเกี่ยมเนื้อในที่สำคัญเนื้อในที่จำเป็นต่อหัวข้อสมทบกับการเสนอกลไกเศรษฐกิจตลาดสังคมของท่าน Professor แฮในครั้งนี้ข้าพเจ้าคิดว่าในครั้งต่อไปบรรดาท่านที่เข้าร่วมในกองประชุมจะคุ้นเคยกับวิธีการจัดกองประชุมของพวกเราและพวกเราจะมีการเปิดใจและมีการปรึกษาหารือกันกว้างขึ้นกว่าเก่าเนาะ ฉะนั้นมื้อนี้ก็เป็นเวลาพอสมควรข้าพเจ้าตั้งหน้าให้คณะรับผิดชอบจะขออนุญาตสรุปกองประชุมโดยย่อเนาะก็มีเวลาบ่ยาวแต่ข้าพเจ้าจะพยายามเนาะเพราะว่าการฟังก็ได้ฟังเป็น2ภาษาเป็นภาษาอังกฤษแต่เป็นภาษาลาวแต่ในใดก็ตามข้าพเจ้าจะพยายามสังรวมให้ครบถ้วนเท่าที่เป็นไปได้เนาะ เท่าที่พวกเขาได้ฟังกรณีศึกษาของสสเยอรมันนั่นพวกเขาเข้าใจว่าการค้าสากลหรือว่าการค้าต่างประเทศนั้นมันติดพันกับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศซึ่งบ่สามารถหลีกเลี่ยงได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ท่านได้เสนอนั้นแม่นว่าก่อนอื่นหมดแม่นพวกเขาจะต้องจะแจ้งในการกำหนดนโยบายทางด้านอุตสาหกรรมการค้าและการลงทุนในนั้นแม่นจะต้องกำหนดไปตามท่าแหงของประเทศตนและก็ต้องรับประกันต่อการคุ้มครองและการปกป้องสิทธิผลประโยชน์ของเศรษฐกิจแห่งชาติอีกด้วยเนาะ อันที่สองมันท่านได้เว้าถึงเรื่องกฎระเบียบและกฎหมายที่ต้องมีความเป็นมิตรเนาะและต้องรับประกันในการปกป้องสิทธิผลประโยชน์ของตลาดภายในและก็ของนักลงทุนต่างประเทศและก็รับประกันเรื่องการปกป้องสิทธิในการค้าต่างประเทศอื่นๆอันนี้ก็พวกเราเห็นว่ามีความสำคัญและจำเป็นจะต้องเอาใจใส่ ปัญหาที่3แม่นพวกเราท่านได้เสนอถึงการจัดตั้งหรือว่าปรับปรุงระบบบริหารที่มีประสิทธิภาพสูงเนาะแต่ทั้งเป็นมิตร
เป็นแวดล้อมที่ดีให้แก่การลงทุนและการค้าเนาะระหว่างกลุ่มการผลิตหรือว่าสหกรณ์หรือว่าบรรดาบริษัทโดยเฉพาะเป็น SME หรือว่าสมาคมต่างๆเป็นการจัดตั้งของภาคธุรกิจเนาะปัญหาที่4มันทันได้เน้นหนักเกี่ยวกับเรื่องการสร้างทรัพยากรมนุษย์เพื่อเป็นพื้นฐานในการรองรับการถ่ายทอดหรือว่าการทำเฮียนเอาเทคโนโลยีใหม่ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นผ่านการลงทุนโดยกงเนาะของต่างประเทศนั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญและก็ปัญหาการลงทุนในระดับเมกะโปรเจกต์หรือว่าโครงการใหญ่ๆซึ่งติดพันกับการลงทุนที่ติดพันกับพลังงานหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติซึ่งรัฐควรมีบทบาทสำคัญหรือว่ารัฐควรเป็นผู้เฮ็ดเองเนาะอันนี้นอกจากนั้นพวกเรายังได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องการสนองสินค้าหรือว่าสนองผลิตภัณฑ์หรือการให้การบริการอยู่ในสังคมภายในประเทศนั้นจะต้องมีความดุลเดียงและก็จะต้องมาจากกำลังแห่งภายในก่อนฉะนั้นพวกเราควรมีนโยบายส่งเสริมโดยเฉพาะแม่นSME เนาะซึ่งให้เขาเจ้าสามารถเป็นส่วนสำคัญในการดุลเดียงการขาดดุลทางการค้าต่างประเทศจนก้าวไปถึงเรื่อง Export Champion หรือว่าเป็นแชมป์ในการส่งออกเนาะซึ่งว่าในประเทศของท่านถือเอาบรรดาหัวหน่วยธุรกิจ SME สำคัญเนาะอันสุดท้ายอันที่6ที่ข้าพเจ้าอยากเล่าในการเสนอของท่านคิดว่าท่านได้เน้นหนักเกี่ยวกับเรื่องการดุลเดียงบัญชีการค้าต่างประเทศเนาะถ้าว่าประเทศมีการขาดดุลการค้าต่างประเทศระยะยาวนั้นมันจะสร้างผลกระทบหลายอย่างบ่ว่าเรื่องการด้อยค่าของเงินสกุลเงินของตนเองหรือว่าภัยเงินเฟ้อหรือว่าสินค้าแพงขึ้นชีวิตการเป็นอยู่นั้นจะฝืดเคืองเนาะแล้วก็เฮ็ดให้การผลิตนี่มีการถดถอยอันนี้พวกเราได้เรียนรู้นำและสำคัญเหมือนกันถ้าว่าการดุลเดียงบัญชีการค้าต่างประเทศนั้นมีการขาดดุลหุนแฮงซึ่งเกิดจากปัญหาหนี้สินนั้นแม้นว่าควรมีการปรับโครงสร้างหนี้ควรมีการปรับโครงสร้างหนี้โดยการดึงดูดการลงทุนต่างประเทศหรือว่าโดยการปรับเปลี่ยนจากการกู้ระยะสั้นดอกเบี้ยสูงมาเป็นการกู้ระยะยาวดอกเบี้ยต่ำซึ่งจะได้สร้างสภาพคล่องแต่ว่าสำคัญอยู่จุดนี้มันจะต้องเน้นหนักการหันทรัพย์สินให้เป็นทุนนั้นจะต้องรับประกันสิทธิ์เนาะหรือว่ากรรมสิทธิ์ที่บุคคลกลายเป็นของต่างประเทศซึ่งจะสร้างผลกระทบระยะยาวอันนี้แม่นพวกเราได้ทำเรียนจากบทเรียนของทานถือว่าเป็นการเสนอที่มีความสำคัญและมีบทบาทให้แก่นักสำนักงานพวกเราจะได้นำไปค้นคิดเนาะข้าพเจ้าคิดว่าในกองประชุมครั้งต่อไปนั้นพวกเราจะมีการเสนอหัวข้อเกี่ยวกับกำลังการผลิตหรือว่าแรงงานเนาะซึ่งเป็นพื้นฐานให้แก่หัวหน่วยผลิตอยู่ในสังคมหนึ่งซึ่งว่าปัญหาแรงงานนี้แม่นโดยเฉพาะปัญหาแรงงานขั้นต่ำหรือว่าคุณภาพของแรงงานนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นพื้นฐานกระทบโดยกงใส่หัวหน่วยผลิตเช่น SME นี่เช่นกันเนาะข้าพเจ้าหวังว่ามื้อนี้ก็จะเป็นอีกกองประชุมสัมมนาครั้งหนึ่งที่ได้ให้บทเรียนให้ข้อมูลอันสมบูรณ์อันอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผู้เข้าร่วมและหวังว่าบรรดาท่านทั้งหมดที่มีหน้าในมื้อนี้จะเข้าร่วมในกองประชุมครั้งที่4เนาะพวกเขาจะส่งเอกสารรายงานละเอียดและพวกเขาจะส่งตารางละเอียดรวมทั้งวันเวลาพวกเขายังบ่ทันได้กำหนดเทื่อเนาะคิดว่าหลังจากปีใหม่เข้ามาเนาะปีใหม่สากลเข้ามาทางสถาบันพวกเขาก็สิมีกองประชุมใหญ่แดฉะนั้นพวกเขาอาจจะเป็นอาทิตย์ที่2ท้ายอาทิตย์ที่2หรืออาทิตย์ที่3จึงสามารถจัดกองประชุมครั้งต่อไปได้ในใดก็ตามข้าพเจ้าในนามคณะรับผิดชอบ
กองประชุมสัมมนาวิทยาศาสตร์นี้ก็ถือโอกาสนี้เลยเสื้อเชิญบรรดาทานเข้าร่วมกองประชุมในครั้งต่อไปถือเป็นครั้งที่4เนาะฉะนั้นมาฮอดเวลานี้ข้าพเจ้าก็บ่มีอย่างไรก็มีแต่แสดงความขอบอกขอบใจมายังท่านProfessor ดร.แฮที่ได้สละเวลามีค่าของเพิ่นในมือพักซ้ำเนาะได้ให้การเสนอบทเกี่ยวกับเรื่องการค้าเกี่ยวกับเรื่องการค้าต่างประเทศและการติดพันกับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินั้นแล้วก็ขอบใจบรรดาท่านนักสัมมนากรบรรดาท่านที่เข้าร่วมกองประชุมในมื้อนี้และหวังว่าในโอกาสหน้าข้าพเจ้าพร้อมโดยคณะศูนย์ข้อมูลข่าวสารและฝึกอบรมของสถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจสังคมจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกขอขอบใจและขออนุญาตปิดกองประชุมเป็นทางการขอขอบใจ So also thank you very much, and I wish you all a very nice New Year. Yes, thank you so much. Thank you very much. Happy New Year for the next week. Thank you.